Local idol celebrity. Talane Drive ya Tekasi, where music and stories bring us together. All right. Masambe ke mphulaphula sekhaya 15 imizuzu emva kwentsimbi yesihlanu masikhangele pha ke uSiya N Samfumana. My brother, kunjani? Shabu, kunjani my brother? Ah, masicenge bawo, mandikubulise ke emva kwemini nje ndikunike ithuba nawe ubulise abaphulaphuli beVukani. Ndiyabulela my brother. Igama lam nguSiya N. Mandibulise kubaphulaphuli beVukani FM. Ndibulise nakuwe bhuti wam, ndiyabulela kakhulu ngoba nawe apha. Ngubani uSiya N? USiya N umfana nje obuya apha e-East London eMdantsane, ozithandela umculo, ozapha eJoburg ngozama impilo naye. Sekudala ndisenza umculo, production. Also I'm a DJ. Also I run a record label that is called Kominga. That is me. All right. Usakhumbula uba waqala nini ungena kwi-music industry and wawumotivatwe yintoni? Oh, sekukudala kakhulu ngatsho. Motivation behind ukuthi ndikhule ndiwuthanda umculo kwasesikolweni, bengumntu o-fast lane esikolweni. I was just nje busy nam ndizimamela into zam, ndimamela umculo ndihleli nje. Kukudala ndithanda umculo, engenam emculweni ngene ndikhumbula ndisemncinci, there was u-DJ eMonti, kwakuthiwa u-DJ YZ, owaye-DJ eBeach Burger then, back then. Wayethanda uhamba nam xa ewe kwiindawo zakhe, siyofaka itrailer, a-DJ-ye. I used to see him and ndithanda ndenza le ndoda, ndayithanda ndenza le ndoda le. Ndiyafuna uyenza one day, nako nam sendikuloo nkqubo leyo ke ngoku, kuloo nto leyo yobu-DJ. All right, khawundiphe nje ithuba ndiye kwintekiso mntakwethu, xa ndibuya sakuncokola kabanzi ngesakhono sakho. It's Okay. Happy Thursday at Spar. Thenga neyiphi na imveliso ye-Huggies Diapers phongolo ezine kooSpar baseMpuma Koloni. Sebenzisa i-rewards card yakho xa ubhatala i-Huggies Diapers phongolo ezine. Abathengi abane-Spar rewards card bayakufumana isaphulelo se-20 rand. Kukho imimiselo nemiqathango. Le promotion iphela ngomhla we-26 kaJanuwari kwinyaka 2024. Spar rewards more for you. Alright ke mphulaphula sekhaya, siyabulela phaa kwintengiso, sincokola ke noSiya N. Uze nengoma emnandi kakhulu ethi Promise Me. Khasibalisele le ngoma, ithetha ngantoni and usebenze nabani kule ngoma? Oh, kule ngoma ndisebenze nentombazana wayebizwa nguPretty Six. Le ngoma ithetha ukhuthaza uthando kubantu abathandanayo ukuthi singalahlani. Ndithembise ukuthi ngenye imini sizabe sibe sonwabe noba kubi ngeli xesha, kukraka ixesha sinalo ngoku. Ingoma lena ndiyenze, I think sene 3 months ndiyenzile, because ndihlala ndisestudio, ndihlala ndisebenza estudio. Le ngoma ize ngoba ndithe ndiyenza le ngoma ndabe ndicinga le ntombazana, because ndamva ecula kwenye ingoma ndandisebenza kuyo, ndibanceda kuyo. Ndathanda ithoni yakhe, ndathi okay, ndicela afike ndinengoma for yena apho funa siyenze sobabini. Untombazana wafika shem, wafika wayenza le nto bendilindele ukuthi ayenze, and then ingoma yaphuma. Yiyo le namhlanje, Promise Me. Otherwise mhlambi ufumene ithuba lokusebenza naye ke, uPretty Six, ngeyiphi enye imvumi okanye artist osanqwenela ukusebenza nayo? Ezininzi imvumi endisanqwenela usebenza nazo, kodwa sezininzi endisebenze nazo kakhulu kakhulu ezalapha e-Eastern Cape. Because apha e-Eastern Cape kunetalente kakhulu bhuti wam, xa ndikuxelela inyani. Qha asinandlela esingayiveza ngayo, kodwa sithi xa sifumana ithuba, sikwazi usebenzisana. Kuneemvumi ezininzi endisebenza nazo ezalapha e-Eastern Cape, nezinkulu nezincinci. Endingenozichaza ngoku, ndifuna ukuthi mahambe ixesha ndiye ndikhuphe iingoma bazive abantu. All right, iingoma zakho zifumaneka kweziphi ii-platforms? Iyafumaneka kuzo zonke ii-streams, kwi-Spotify, iTunes, zonke ii-platforms zomculo ikhona, kuyafumaneka. Masithathe ithuba ke my brother, sikhuthaze umntu osangenayo kwi-music industry, umxhobise ngeempazamo enizenzayo okanye sele uzibonile ezenziwe zezinye iimvumi eMzantsi Afrika. Khawukhuthaze umntu omtsha nosangenayo kwi-music industry, ungathini? Xa ndikhuthaza umntu omtsha, you need to be disciplined, you need to have respect, and you need to uyazi into oyifunayo, kangakumbi because umculo lo singena kuwo kuneento ezininzi ezenzekayo. Nami nokuzibona especially kwi-drugs and alcohol. If awuna discipline uyakulula ungena kwezi zinto ezi, zilapha phandle apha. Uphele ulehlekana nendlela yakho apho ubusiya khona, ungafiki apho ufuna khona ngenxa yokuthi discipline ayikho, awukwazi udisciplina wena. Kulumkela nje nabangani futhi abantu abagroundileyo, uyazi ukuthi umntu uzere for ntoni kuwe okusecam kwakho, uze ngani, ufuna ntoni na. Because abanye abangani baza ngozofuna uzothatha abakhi. So i-discipline, kumele babe discipline kakhulu and wenze into oyithandayo. If uyayithanda umculo, ulandele uwenze, bhuti wam. Nkosi kakhulu ke mphula basekhaya, sincokola ke noSiya N imvumi, sibethela ke umculo ke omnandi kakhulu awuproduce ngokwakhe, aphinde a-DJ. Mntakwethu, it's 2024, what can we expect from you? Kulo nyaka there's a lot lo nyaka. There's a lot of music that is coming out and we siyiKominga kune-artist esizayikhupha nayo, the rap artist ebizwa uVice, iyeza nayo, inamandla kakhulu nayo yalapha e-Eastern Cape. Sisebenza kakhulu ama-artist ase-Eastern Cape, esebenza nawo kakhulu ixesha elininzi apha kum studio. Yeah, there's a lot that is coming, umculo from iKominga. Expect iyeza kodwa very soon. Yeah, sizakhupha ne-mix very soon. Okay, abantu abakufunayo nabafuna ke mhlambi ukubhukisha bakufumana kanjani on socials, napha ke kwinamba ungashiyela? Yes, bandifumana kwi-socials nakwinamba u-06 065 944 0398, ne-email komingasa1@gmail.com. Ndiyafumaneka apho. Facebook, Twitter, ungubani khona? Facebook, yes, ndikhona ngu-CIA NSA kuzo zonke, CIA space sorry, C CIN CIA space N SA. Yeah, ndiyafuna kuzo zonke, sebenzisa igama eliyi-one. Nkosi kakhulu ke, thank you my brother, we appreciate your time. Thina ke siyiVukani FM sikunqwenelela nje impumelelo kwimizamo yakho, mntakwethu. Andibulela kakhulu kuVukani FM ngezandla zozibini ngenkxaso yenu, niyasikhulisa, nisipha amandla singabantu base-Eastern Cape, silapha eRhawutini, sizozama nathi impilo, sizamele amakhaya e-Eastern Cape. Siyabulela kakhulu. All right, kuthiwani ngala language yenu? Danko. Danko. All right ke, nkosi kakhulu ke, mphulaphula basekhaya.